Guardiamoci gli occhi, guardiamoci gli occhi. Stacca di gamba, stacca di gamba. Gioca, Andrea. Filippo, devo cambiare subito! Ma che cazzo ti lamenti? Fuori, fuori. Aggressivo sui cazzo di cambi. Sei a 2 metri. Dai, chiuso! Occhio al break dopo! Occhio dietro! 4, 3, 2. Dai, dai, Gianlu, dai, Gianlu! No fallo. Dai, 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 Andrea, dai, Andrea! Dai, Vacca, grande! Grande! Vacca! Vacca! Vacca, grande! Parlare sui blocchi! Manu! Andiamo in testa! 6, 5, 4. Dai! Siamo, siamo, siamo. Dai, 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 dai! Alza, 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 grosso, grosso. Ragazzi, andiamo avanti. Dai, Matteo, dai! Ma si giocava, si roto pale! Dai, ragazzi! Dai, Matteo! Siamo uomo, siamo uomo, siamo uomo, siamo uomo. Sì. No, poi invece smollare un po'. No, ho provato anche prima. Alessio. Ho provato, ma è tutto nuovo. Non si apre. Avanti, Giacomo! Due, no fallo! Davide, Davide, porca puttana, Davide. Perché fuori, tempo sul rimbalzista, tempo sul tiratore. Dai, Mauro! Dai, Manu, anticipo, gambe! 4, 3. No inventarti, fare, dai. Eco, eh? Questo è. Hai mollato un po'. Si muove da una parte, si muove dall'altra. Bel fallo, sveglia! Dai Pippo, dai! No, non credo. Forse il terzo. 6, 5. Bravo Pippo! Ragazzi, ehi, giochiamo, giochiamo. Forza ragazzi, dai! Forza Davide! Bravo Pippo. Anche a caso. Anche a caso, eh. Chiuso, chiuso, chiuso. No falli! No fallo! Mano, mano. Sì, corto. Mano! Mano! Sul tiro, taglia fuori, dai! Dai, difesa! Dai, Giacomo debole! Sì, chiuso! Dai, mando! Dai, mano! Fuori, è fuori! Era fuori! Ehi, ehi. No falli, no falli, no falli, no falli. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Grande, grande. Vai, vedo. Rosso, rosso, rosso! Ocio che dopi! No falli! No falli! Testa ancora, testa ancora, testa ancora. Andiamo con i cambi, andiamo con i cambi. Vai, vai, bravo. Scivola bene. Dai, chiuso. Bene, guarda. Sì. Vai, difesa! Dai, forza, dai! No falli, no falli! Dai, dai, su! Porco cane. No falli, ragazzi, no falli. 2, 3. No falli. 3, 2. 3, 2. No falli. Bravo Pippo! te, anca prima no ga trovà el coro. Le mani al collo non si mettono. E l'à meso anca el nostro prima. Prima. Basta, sì. Quando? Prima, a metà campo. Fammelo vedere. Vai a guardarlo. Fammela vedere. Guarda sul telefono. Fammela vedere. Fammela vedere. Fammela vedere. Dai. Dai. Telefono in mano. Dai. Dai. Dai, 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 dai. Vai, difesa! Dai, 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 forza! Dai, ragazzi, dai, animo, dai! Ah, sulle palle l'ha presa. Andiamo a rimbalzo, andiamo a rimbalzo. Dai, rimbalzo, forza ragazzi, dai, forza! Rimbalzo. Dai, forza! Box out, box out, box out. Dai, dai, dai!